Hormatly tugandar, bugün şu kündün açılışı menен bizdin sakoolaryň bir jyýyny ötkezeýin degen jaşlaryň çygargan bir inisiativasy bolup atat ele. Anан bugün muna bozy üstü tigip atyryk buýruza. Kündü açılıp berdi. Jambur menen jerge göretdeyip, bata menen erge göretdeyip, şu aksakallar, Mammedeýin aksakallarynyň batasyny alyp, jaş garlar biri-birini tanyby ketdi. Oşol tanışyp, jaşnakay ынтымак çaýyny uýuşturup atkan eken jaşlar. Kuday buýursa, erteň bazar günü laýyklaşdyryp, jaşı gelip, gamsyzy biri-birisi bilen tanışyp, tanypagandar jakşı jöweldi bolup atkan eken. Budan kийинkiler ынтымак ушundayga sozula berjek. Oşol baldarymlar bugün başlaşyp, jakşı jöweldi bolup atat. Jakşylyk kalaýym, tyrçylyk kalaýym, eli jurtubuzga amançylyk bolsun. Uşunday jakşylyktyn örgüleri köp bolsun. Köýe bergile, kança tütün ekenini bilip, kança uruk tuğan degendi tanyp жүрgön jakşı bolat. Oşol tuğan. Bugün 2-3 aprel mi? 3'ü. Erteň 4'ü bizdin sakolardyň baş goşup bütke Kuday tamagy söçme günübüz. Mına azy boz ile tigip atat, tuganlar gelip atat, tugan ballar gelip atat. Bütke budan nary uşul sako çoğuluşu köp boluver. Ne deýiş? Şol eli aman bolsun. Eştekiden gem bol boylu. Koşun başka mı dedik? Mamedelerin ынтымагына hareket kılatıyoruz erteň. Ынтымак toýubuz bolat, Kuday tamak toy. Şu jaşlardy, biz aksakallardy bar biriktirip atabız. Intymак bolup atat. Oşonun başlanışyny bozy tigip atabız. Jasta Kuday buyrsa. Intymак bolsun. Çoňatlarybız bizdi goldagan aman esen bolsun, atalarybız, apalarybız. Ынтымагындara şol ынтымак boly. Bugün 3 aprelde däl bolup atar. Kuday tamak berip atar. Mamedey bakata boýunça Mamedeyler. Bizde bäri jakşy, bular tegildi, mal soýuldy. Erteň bäri çoğu gelip şerden Kur'an okutup atagyp, bir-birine tanyşyp, bu ынтымак tamagy bolup atar. Bäri jakşylyk bolsun, ынтымак köýüber. Ne de güzel. Jakşı bir sağmalyk uýuşturup atdyk ele. Mameleýler ынтымак bakaya taýýunda baş üstü biriktirip ынтымакка gelip bir-biri üstü uluu küçüğü ake ýükü urmattoo negizinde çogulup atabız. Kuday buýursa malyny soýdurup geldik hazır. Жылкы soýdurduk. Erteň Kuday aman barybızdyň başybız birigip jakşy oý tilekteri barlar, oşolaryň baryny işe aşyryp hareket kılıp atabız. Bardı tuganlarga Allah razı olsun. Şunday sağmalıkta bardı, kollaşıp, hoşlaşıp barыбыз teň ýyllap işe aşyrgan hareket kılıp. Jaraşbek. Aksakalysça, Gelişbek. Bar eken o şerde çoňapaga koşa aýtyp, jolugup men geçen. Mana kelgile uşunday mamelde jyýyny bolup atyr. Ana sizler jönele gelip ele çay içip ketdiler. Döyle
Keç aytkamda apalgan ekende. Bakayatan nemelerden de Bakayatan Türkçe iç aradesi sana sırttan öktörden kalbinden tuğanlar çıkıp atır dep. Çay içiyor. Ana kalıgula keke geçe dayında aytkam bugün hazır buyursa ondan ötüp kelip kalat. Assalamualaikum hurmatli jamaat. Mana bugun özü Mamel'deydi yaşları ıntımak kurup birbirimen tanışıp nemezini ötküzüp atkan eken. Şu yaşlarga rahmat. Kança yıldan beri başımız birikpeyle çoğul almay yürçelek. Çünkü biriktirip çoğultup tanışıp nemezini ötküzüp atat. Rahmat. Bundan arı şu ıntımağı sulanı verdin. Yaşları öze verdin. Çünkü ıntımağı uzarttı verdin. Uşul tuğandarыбыздын ынтымагы арта берсин, жаштардын өмүрү узун болсун, ушул баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, өмүрлөр узун болсун, өрүшү жайык болсун, келечеги кең болсун, дайыма ушул жакшылыктын үстүнө жүрө берсин. Асман жерден келген ар кандай балия кырсыктан Аллах Таала өзү сактасын. Ушул ынтымагы арта Süleyveriz. Kağılayının sakolar ıntımağın artılı versin. Intımakta olup, köp yaşap, ömrüne uzun bolup, benim yaşıma yettile kağılayın. Ben 91'ge çıktım kağılayınlar. Benim yaşımı sileri görürsün. Aytar, ıntımakta öyle olsun orada olur. Yaş baldan rahmet olsun. Rahmat. Rahmat kağılayın. Emine yaş, şunu uyuşturan bir yaş ballara kağılı ayıp koymuşsun. Ne de kağılayın. Ömrü uzun olsun, aytlar. Kağılayın ballar. Aman esen bol bula, ömrüne uzun olsun, baktılı bol bula, ıntımakta bol bula kağılayınlar. Biriner de biriner sıyla kıla kağılayın. Uluğun var küçüğüzü sıylap küçüğümer uluğuzu sıyla kıla. Unutmakta bolsunlar boldu kağılayın. Benim yaşıma yetti kağılayın. Yaş ballar ömrüne uzun olsun bakın. Abang söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey ballarım, bugün tımanlara olay versin, ömrünüze bereke versin, Allah razı olsun, balların geleceği keng olsun, dünyada tışçılık olsun, kağılayınlar. Dünyada tışlık olsun, çamanlık olsun. Şu yerde kim kurdu aylanay? Eski meni kayda çağırıp kapaldarga çoğun rahmat. Ömürler olsun, baktılı talaylı olsun aylanay. El yurt tamam olsun. Daima alga çıldırırsın balam. Жақсы болду, илгеркине кайта кошуп, мына жаш балдарды ынтымак алып келген. Айланай чоң рахмат айланай. Iş hareketine iyilikli olsun, daima ушундай ынтымакта, биримдикте эмне деген ушу Кудайга эме болуп аткандан кийин ушу эме болсун. Эмне деген ден соолук болсун, аманчылык болуп ушинтип жолугушуп туралы
eskisi. Kuday neme köp boluversin, bar tamanlık olaydı. Barısın başı Allah razı olsun. Köyüne tanıydıkken şöyle tanışadık barısın. Bugün orada şu tanışa duran günler şu çıkıyor. Böyle yaş gelinleri de emeğim görüyorum. Mayli ağlaylar, tuğanlar ağlaylar. Bana bugün kündün dağı Atanmalarını da üretmeyin, neme için, zihin için, yakşına kaymerimin tövüp duru. Bugünkü çoğuluşuzu şu bala çakanı tanı, sana ayılda aksakallar menen bir üstü görüşüge çakırgan ıntımağına çoğun rahmat tanıyın. Şunday zihindar ardayım oluverse bala çaka tanışkanğa da öz üstün yakınlık ustağı arta öğreteler. Ardayım şu tırçılık olu öyle el üstte tokçuluk, molçuluk olsun. Ballar çoğulvadır, ıntımak olsun, yakşı olanlar, karlarımızga ömür versin, yaşlarımızga iman versin, geleceğimiz keng olsun, arkanday oğul çıkar olalı yakşılık olsun, gelecekte uşunday yaşına kaylı, ıntımakımız artık yürüyelim, yaşına kaylı olup yürüyelim. Hurmatly aksakallar, bugün bizim Mamelde urusunda olan bir jakşı samallyk bolup atat. Antkeni көп жылдан beri күтүп жүргөн нерсебиz bugün orundalды деп атам, Кудай буйрса. Мына Мамелдейдин төрүстүнөн жақынырақ Мамелдейдин башы кошулуп, бүгүн бир ынтымак кырбообуз башталып атат. Буйрса бул нерсе жакшы бир ийгиликтерге, жакшы нерселерге алып келет деген үмүтүбүз тилегибиз зор. Анткени мына азыр аксакалдарыбыз бар, орто муун бар, кичүү муун бар. Ушу кичүү муундагы, орто муундагы балдарыбыз ушу аксакалдарга түздөлүп, ушулардын сөзүн угуп, биздин Мамелдейдин ынтымагын, ырашкерлигин алдыга сүрөп, Мамелдейден бир жакшы ийгиликтер, жакшы нерселер чыгатпы деген үмүт тилегибиз бар. Анткени биздин Мамелдейдин бүгүнгө чейин жасаган жакшы жумуштары бар болчу. Эзелтен келаткан жакшы ата бабаларыбыздын сый урматы, жөрөгөлөрү бар. Ошол жөрөгөлөрдү мындан ары улап Мамелдейдин атын чыгарган бир жакшы ийгиликке жетебиз деген тилегибиз бар. Assalamu alaikum. Жалпы бүгүн ушу Бакаевкада жалпы ошол туугандардын, сапар туугандардын ынтымак болуп атат, тогуз атанып, ушунун башында баштап турган биздин агаларыбыз, акелерибиз, аталарыбызга чоң ыраазылык билдиребиз. Кудай буйрса ушундай ынтымагыбыз дагы уланып, бирибизди жакындан таанып, келечекте муундарыбызга бир ушундай аталарыбыз, акелерибиз бар экен, ушундай жакшы иштерди баштап кеткен экен деген бир максатта чогултабыз. Мен эмнени кааламак элем, ушул баягы уштурган үкүлөрүбүзгө, агаларыбызга, деги эле ушул аксакалдарыбыз баардыгы аман болсун, жаманлык көрүшпөсүн. Кудай буйрса кийинки жылда ушундай чоң отушту Кудай таала баарыбызга насип кылып, пайдан аман жылдан эсен кылып, ушундай ынтымагыбыз
арты берсин, уланы берсин, талашканыбыз баары сый болуп эле. Кудай буйрса эки дүйнөдө баарыбыз бактылуу болоюк. Мындай ойдо жок нерселерди кылып атасыңар да. Мен биздин убакта билбейм, мындайлар ойго келбеген окшойт го дейм. Же келгенге кол тийген эмеспи, же азыр коңгор тийип атабы. Бирок жакшылык болуп атат алар. Эң сонун болуп атат. Мындайды мен элестеткен жок элем, мындай чынын айтканда. Дагы да бир жолу жаштарга рахмат. Чоң рахмат. Жаштарга рахматымды айтып кетейин мен менен. Бир ай болду. Улууларга да кичүүлөргө да жеткирип ушундай бир оюбуз бар эле. Кичүүлөрдү улуулар таанабай калды, улууларды жаш балдар таанабай калды. Ушу баарыбыз чогулуп, будан кийин бири-бирибизди таанышып, анан жамандык жакшылыкта чогуу болойлу деген ой менен бүгүн баарыбыздын башыбызды кошуп атат. Балдарга келечеги кең болсун. Рахмат. Ынтымак болсун. Ийгилик болсун баарыбызга. Эчкимиз жолдобойбуз бири-бирибизге. Ушуларга рахмат уюштургандарга бири-бирибиз менен таанышып атырык да баарыбыз. Ошо анан ары таанышканыбыз, бир туугандыкта баардыгыбыз артык боло берсин, кайма жакшылыкта үчүн чоң жүрө берели. Assalamu alaikum, урматтуу бир туугандар, мамелдей саколор. Ушу ынтымак чай болуп атат. Кааларым баарына ушу ден соолук, ынтымагыбыз арта берсин. Жаштарга рахмат, ушундай жакшы уюштуруп атат. Баардыгына ушу үй бүлөлөрүнө баарына бактылуу болсун. Tanıştırıp atkanlarga rahmat. Жаштарга рахмат. Өмүрүңөр узун болсун. Келечегиңер кең болсун. Мондай таныштырып аткан эми баарыбыз сүйүнүп атабыз. Элибизде тынччылык болсун. Ушундай эле ынтымак болуп турsun. Кандайсыңар? Бир туугандарым, мамелдей туугандарым мен. Силерди ушул күнүңөр менен куттуктайм. Анткени ушундай мероприятие кылыш үчүн дагы канча каражат керек. Не десем, баарыгы романизм болгула. Ушул элдин берген батасы баарыбызга тийсин иншалла. Романизм бала чакабыз менен ушул күндө жүрө берели. Бүгүн жакшы жыйын болуп атат. Биздин жаштарыбыз ушу мамиле уругунда тараган атылууларды чогултуп, баш үстү бириктирип атат. Мындай эсептеп көрсөк, мамиле уузу 400-төн ашып калыптырбыз. Үйрөнкү поколениядагы муундар бири-бирибизди тааныбыз, бирок азыркы өсүп келаткан жаш муундар бири-бирин таанышып, тереңирээк ушу бири-бирибизден сыр алышып, мындай жакыныраак бололу деген ниетте бүгүн Кудай тамакты өсүп атабыз. Тилөөбүз кабыл болсун. Ушу мамиле уругубуз аменеден ушул баарыбыз ден соолукта башыбыз көйүп жакшылыкта жүрөбүз. Рахмат. Жакшылык болсун, ийгилик болсун. Дайыма бүгүнкү тилөөбүз кабыл болсун. Ынтымакка улансын. Мындан ары дагы ушундай жакшы чогултуп элди жашынакай ынтымак кылгыла. Ушу уюштуруп аткан балдарга рахмат.
ушулар жакшы иш кылышып атат. Рахмат ушу балдарга, эмне дейсиң? Мындан ары улана берсин ушундай. Бакаята районунун Мамилдей уругунун мындай жакшы бир неме болуп атыр, ынтымак болуп атыр. Ушуну уюштурган жаштар балдарыбызга чоң рахмат айтам. Шылып өзүбүздүн уругубуздагы ынтымагыбыз бекемдей берсин. Дасторкондор жайыла берсин. Ынтымакта бололу. Жакшылык болсун, токчулук болсун. Майрамдар боло берсин ушундай. Бул ынтымагыңар эң сонун каалайм. Ушул ынтымактан кетпегиле. Бул илгери күндөн эле бар Кудай тамак. Баарыбыз бир эл, бир журтта туруп атпайлыбы? Бул ынтымагыңарга мен кошулам каалайм. Жакшы баарыбыз аманчылыкта, ден соолукта ушул ынтымагыбыз арта берсин, боло берсин. Рахмат. Бүгүн бизде улуу күн, аябай жакшы күн болуп атат. Биз ушул жерге келин болуп түпетип түшкөнүбүзгө 45 жыл болуп калды мынакей Мамилдейдин сакоолордун баш кесеринин босогосуна. Мына бүгүн балдар аябай жакшы мааракени уюштурушуп атат. Ушу мааракеси кут болсун, балдардын ынтымагы арта берсин. Биздей карыларын сыйлап, улам учууга уланып, ушул мааракени мындан ары дагы улай беришсин. Кем болушпасын, бар болушсун, бай болушсун, баш кесир эмес, көбөйө берсин. Ошо айтарым ошо, балдарым бактылуу болсун, ыймандуу болушсун. Мен да кошулам, ырысалы ынтымак дейтиндер көп болсун. Көндүнөт ичиле бирде бала чака, ага тууган, чоң ата, чоң апалардын баары отурушат. Бардыгыбыз ынтымагыбыз күч болсун. Ден соолукта бололу. Тойубуз тойго улана берсин. Почти тойдойм бе. Башка эмне дейм? Рахмат силерге. Gel. Yarın oturasın, yarın oturasın. Kalktır ya, kazken bir şeyde oturuyor yok be. Daha kalkan duruyor ben de. Tartılmay. Tartılıyor bir yakın. Amin. Müşteri Bey soğuk ne otururlar Şöyle üstüne kadar da tutalım mı? Ha tartım. Siratal-lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener-rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun amana billahi ve malaikatihi ve kutubihi ve rusulihi la nufarriqu beyne ahadin bil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. آمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. اللهم şokran Kur'an-ı Kerim'den hayırlı işler şokran. Yalnız peygamberlerin ruhuna, Allah'ın vatanında büyük peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna, onun üyelerine, sahabalarına, cevap verilen Müslümanlara, koşuların katlarına özgürlüğü düşüncede alakanca öldüren tuğanlarının ötüp etken atalarına, apalarına, yakınların ruhlarına başlar. Allah'ın hoşlarının yakın ceylerin caylı olup, topraklarının toplu olup, kavurların oldu olup, sıratlarının deni olup, Allah'ın bilgiler olup. Bu sokran rağmen fayda olman soğuktan Allah'ın alarga da geçsin, Allah'ın da tüyünür. Allah'ın alargındağı bilip kurgan, bilmeyip kurgan böyleriz Allah'ın özünü geçirip kurgan, yakın koğulaz Allah'ın olan soğuktan geçirip Barıklarını Allah'ın uğurlarını, evleşörlerini Allah'ın ömürlerini uzunla, kartına, şamanla, Allah'ın büyüklüğünde senin razılığın için, senin yakılık diletindayız.
болуп иш кылып атабыз. Аллахым ушунун баарын кабыл ушуга себепкер болгон ушул жерге келген баардык адамдардын туугандарыбыздын Аллахым үй-бүлөлөрүнө тынчтык берет, берекет берет. Ар кандай апат, жамандыктардан сактай бере Аллахым. Асмандан деңизден ар кандай оорусуз колодон сактай бере Аллахым. Аллахым айдан асан аман дүйнөдө эсен боло Аллахым. Үй-бүлөлөрүн бактылуу алып, дикисин бактылуу берет. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. Rahmat, rahmat. İyi. Özlerine ağlayla trenlerge etkiyor, nadımızların trenler. Raylarda kalabilirsin. Benim tamam olsun. Kırıklık olsun. Kırıklık olanlar olur. Yayıp tutsun. Şu jıyındı uyuşturgan yaşlarga Kuday ömür versin, Allah'a çok rahmet. Şu mamedelerden başın boşu, haklısız konuda vatanı atkanlarga rahmet. Yaşlar ömürlü oldular. Yaxşılık olaversin, ortada ıntımak olaversin. Kuday bizim ıntımağımızı arttıraversin. Vardık yaxşılıkta bağlayın. Yılımızda yaxşı olsun. Ben de uzun yaşlar kaçan bir götürülüp çıkıp ameliyerleri usunday tasarımı borsa bir kendim oylağım. Bırakmak için Tamam oldular. Işçılık olsun, gezdiğilik olsun, ömür olsun. Şuntuktan olur böyle sıkıntı olur, güle palataka. Yaşlar imanlı olsun, karlarıyla, karlar uzatılan yaşlarda olsun. Yaxşılık alayım, dünyada en yaxşılık. Intıbaklı olmaz, şunlardan acırağına kalmayın. Ömürüne uzun olsun, kızsız olsun, genç olsun. Sayın Karaköştür, Türktuğandarım, Karıngerdin, buna okulu oturgan yaşlılarga min öte razılık aytamın. Sizlerden gözümörden kağılayınlar. Sizlerdi Karazgöylerdin kağınan diye peyil buzuklarının zarından saklasın Allah. Çaynağına kazı kartta jal bolsun, jalağanыңар bal bolsun. Daima ушундай биримдикте, ушундай ынтымакта, ушундай топту чогулткан өркөлүңөр өсө берсин. Тилегиңерге жеткиле. Uzun ömür kalayım sizlerin bariğerge. Tasarsanın hakkı olsun, bayma жылдан жылга bizdi çakırgan, bizdi gütken hakkı jasakman bolsun. Avi mendenimiz Kuday. Kinoda alıp süreç. Adam жақын алып отыр. Туғандылықта осындай ынтымақ көйсін, аман есен болуға, денсаулықта болуға, uyuşturgan balдар көп жашағыла, ештекеден кем болбауға, келешегіңер кең болсын, Кыргыздын алтын жаштарынан болуға, аман есен болып, төпкөсүздүгө жаман оорудан аттап-саттап өтүп кетсин. Есен аман болойду. Сакоолордун баардыгына ден соолук, uzun ömür, балалык чакалык болуп, оорусуктан сактап, жашынакай болуп жашай берели, ушул чайыбыз суулана берсин жыл сайын. Балдарга рахмат каалайм. Ушул ушуну иштеген балдарга чоң рахмат. Ыраазыбыз бар. Рахмат. Ынтымакты баштаптык. Ушул ынтымагыңар эч качан үзүлбөсүн. Ушундай ниетиңер жанып, доктор колуңар дайыма ушундай ачык болсун. Буюрса ынтымагыңар болсо, көп жамандыктарды, оорусуздарды баарын жеңип кетесиңер деп ойлойм. Тилегиңерге жеткиле,
Sakolun balları köyüsün. Ağa vergile buyursa jakşılık üstünde oldular. Hurmatlı ve türkülerim, bardığınızlara endirici yapı densoğluk, uyuşturatkan yaşlarga, ardayı var olsun, amançılık olsun, tazim bardığınlarga, ulu adamlar, atalar, apalar, şunday Rastorkol'un buyurku olup, şu yaşlarga, batı ülkenge sizler ardayım aman oldunuzlar, bardığınızlar Жетпей жатыр деп бирдеке. Şu bizim ballardan uyuşturatkan şunday ıntımaqtasılıqın akıversin, uçuğuzlara versin, köyükten, dastalqında jaman jakşılıqlarga jayılıp, ıntımaqız akıversin, şu aman esen boylup, dünyada tinçlik bolsun, asmanımız daim açık bolsun. Mamelde köp tusta. Suudun şeklinde tuğanlarda gelgen, alardan çakırganbız, Öktövürden, Kail'den tuğandar çakırganbız. Anan daha köpçüsü gelme kaldı, bırak nazı söztü. Şu suudun şeklinden gelgen hakemiz doktor öğrenin. Assalamu alaikum. Tuğanlar, tekeler, ülkeler, jağarındaşlar. Bütün ayıklar. İzzetinger algan jaktı. Onlar izzetçi burundan ele başkası kalmağa geldi. Yerine aksakallar kurup gösterdi. Dana ve yamançılıkta çok üzüldüler. Anan yiyin al toktop kalıp yaşlarımız tanığa kaldı. Gözümüz kuramız karan tanım kaldı. Yolday yiyilip yaşlar sizleri götürmelerine çok rahat. Hayır sizlerge rahatsızlık bildiriyoruz. Buna Suudunlar gözüne gelgen tuğanlardan bir yerde şöyle geldi. Kalganlarımız sebepleri olmalı. Kudalar gelgenler var eken, denetlerine turist bekleyenler, makinelerine varsam, karalva işte kaldı. İmaların adından ve izlerine salam ayıp koyayım. Onların da ettiler, salam ayıp koyacak turistler asakal. Böyle nokta ardayım, destek ardayım. Şunda öksürürsün. Sizlerge de, bizge de jakşılık bolar. Halkenin yaşları tanısak, görgen yerden balancanın balası sırlaysın. Sizlerge razı olup kalırız. Rahmat Tuğanlar, yaşına yer jurt, uşerge çok tatkan, şu yaşına yaşlar kantar, aman olsun vardı. Kuday el yüzge jurtuska tıştık versin, şu tuğan uruklarga daima ıntıma tıştık versin. Şu yaşına bayramına kut olsun, askeri amançılık, densoğluk olsa, tınçlık olsa, her bir üstte bayram degen oşol aylanay. Işıqlı kuşun işinger iyilikli olsun, bundan artık amançılık olsun, tınçlık olsun. Ölçümler jayık bol, eştekelen gem bol koy. Daima jakşılıkta, çünkü bir-birine sıylap, kolzop, türgüler ağlayınlar. Bunu uyuşturan ballarga çoğun rahmat ağlayın. Estep barız, baş üstü koşup, bir-birine çölök kılıp bitme. Çay verip atkanlarga rahmat ağlayın. Eştekelen gem bol boğla. Her bir uyda jakşılık bolsun, ömrüңөр uzun bolsun, örüşüңөр jayık bolsun. Geht mal kurz raus. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر لنا ولوالدنا وللصغار والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك مجيب الدعوات ورفيع الدرجات ومنزل البركات وحزيل الحاجات. بسم الله الرحمن الرحيم.
ربنا واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اغفر له وارحمه واجعل الجنة مثواهم اللهم اغفر لها وارحمها واجعل الجنة مثواهم Bismillahirrahmanirrahim. Şuluqan Kur'an-ı Kerim'in soğuğunu, berilip atkan hayır ihsanlardan soğuğunu, en avvala adam Sofiyalardan başlap, akıl Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e, yana cevap bu kelime koyun mum Müslümanlarga, oşolurun katarında bizden ümitker bolgan, şu yerde oturgan tuğandar ustalardan ümitker bolgan, cevap bu kelime koyun mum Müslümanlardan, ateneler üstün urklarından tapakışlarım. Ya Allah'ım şu pendelerin tuğası olsa kavul kılıp, günü olsa getirip, kavurların nurlu kılıp, sırağın yengil kılıp, imanlarını salamat kılıp, bir işini nasip kıl ya Rabbil Alem. Ya Allah'ım şu hayır ihsanı usta kavul kıl ya Allah'ım, ıntıma usta arttırıyor ya Allah'ım. Asman yerden gelgen arkanday balaya kırışta kopatlardan özünü sakla ya Allah'ım. Özünü cer bol ya Allah'ım, özüne tayandık, özüne işendik, özünü büdür ya Allah'ım bardığın. Bütün 18 alamı yaratkan özünsün. 18 alamga rızkı verirse zat özünsün ya Allah'ım. Özüne dayandık. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme Rabbana atina fid dünya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azabannar ve azabul qabr. Bi rahmetike ya erhamer rahim. Canik, ben de sıra koyalım tamam. Toy var, toy kularsın. Bulbullar kanasıya koy güllerdi Muğayım kanalı bu sendirdi Buralaması vay sırdaşkan Emunday mun kaçkan jirgal Gündürdün ay, gündürdün oy Gündürdün ayı Oynok bir ana gülgün doy günebi Oynok bir ana taşlarına yürebi Oyunda senin anlatsam de Geçersin o sonda bolur Dilegin ay, dilegin oy Dilegin ay Давай, гоп. Молодец, молодец, Yaşlıktı ana kandaydı Boylayısın Sen bugün yaşlı sarıdayda Soylayısın Yakında çalmağın aysalarda
Mağala gitsem ben işte oturup duracağım da oturup. Özür haberini istiyorum. Tamam nerede bir bala otur nerede? İyi olsun ta. Boy ölçü. Bu boy. Melis, Allah kaç kontrol. Sıcak şimdi oldu. Gel lan. Sultan dayından biraz sen çıkaralım. Evet. Video var ya. Hayda. Oy. Gençler şalaşkalar turgan yerine bir şey ya. Yaşlar. İç çıkış yok kaldı. Hayır. Allah kuzun ölçüm alayım balık. Hastayım. Evet. Ha. Hey. Kadar. Daniel gelecekler. Kutu etkinliği öğrenci. Gidelim ya.
болсын